rory upéi che angirũ ñaime jevy ñandivekuéra ko árape. Ñamo'ã jaha mba'ekatu ko 2020. He'i pe umi karai ñe'ẽme anormal he'i. Ndaha'éi upéicha va'erã kuri inicialmente un año atrás ñande hetáva planificación ijapo kuri ha upéi ojere ojehu diferente paite ko 2020-pe. Dios quiera ko 2021 voi ñandéve nuevas noticias ipositivove ani ko mba'asy vaiete okontinuátei. Ñañembo'epa guasúnte Ñandejárape tojapo ivoluntad. Ko'águi ñaime jeýma ñahesa'ỹijo hag̃ua ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko'águi otoka ñandéve Lucas capítulo 2 versículo 21 hasta el 24. Pe mitã Jesús ojegueraha guare tupaópe he'i péicha. Ha ocho ára haguépe ombyapi'o hikuái pe mitã, ocircuncida hikuái he'ise péva hína. Ha ombohéra Jesús, pe téra he'i va'ekue Tupã remimbou Maríape hyeguasu mboyve. Og̃uahẽvo ára oñemopotĩ hag̃ua he'iháicha Moisés rembiapoukapy, ogueraha hikuái pe mitãme Jerusalénpe omoĩvo Ñandejára renondépe. Ojapo hikuái upéva upéicha oĩgui Ñandejára rembiapoukapýpe he'íva. Pe Ñandejára rembiapoukapy hína ko Ñandejára ñe'ẽ ajépa. Upépe omombe'u la al octavo día ojegueraha aha la mitã ha upéi ojegueraha avei la tupaópe ojededika chupe a los cuarenta día la kuimba'e. Aipórõ oho hikuái omba'ekuave'ẽvo he'iháicha Ñandejára rembiapoukapy mokõi jeruti ỹrõ katu mokõi pykasu ra'y. Paloma o palomita, umía la ogueraha, ha umía la ofrenda ogueraha la imboriahuvéva. La kuñángo la Israélpe yma guare la kuimba'e imembýramo, cuarenta día ha'ekuéra ogueraha la ojepurifika hag̃ua. Ha ko cuarenta día rire la kuimba'e ikatúma oñepresenta chupe. Kuña katu ogueraha sesenta día la ojepurifika hag̃ua la mitãkuña onaséramo. Ha péango Jesús ojegueraha chupe enseguida al octavo díama voi oñepresenta chupe. Ha upéva ñañemongetamiéta avei ko'ẽrõ, péro ko árape aipota pytĩ ñandéve peteĩ mba'e kláro. Ko'ápe José ha María ojapopaite opaite mba'e ko Ñandejára Ñe'ẽme he'ihaichaite. Así ke nde ha chéngo che angirũ, iporã ñaaprende la José ha María rekovekue. Jajerure Ñandejára tañanepytyvõ, tañaneñe'ẽrendu ha jadedika ñande rekove ha ñane familia rekove Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ha'e ohovasa chupekuéra michĩmi guive ohovasa haguéicha Jesúspe. Ha'éta nde rovasa ko árape avei ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.